Oh, pilleriin, pilleriin, miks sa ei ole ototriin? Pilleriin tegi palju nalja, ajas lapsed toast välja. Pilleriin, pilleriin, näitan sulle oma keha siin. Pilleriin, ma näitan sulle oma paljast pinda ja fleksin rinda, aga ainult natukene. Sellepärast, et miks? Miks? No sul on sünnipäev, eks ole ju? Ja, hea küll. Vaata, et sa palju torte ei söö. Ja mina ja Lil Nuru soovime sulle palju õnne sünnipäevaks. Yes! Pilleriin, pilleriin!